Yanis yewwa winna dɣi. Azul, azul, ya syama-nwen, amerḥba yes-wen i tikkelt nniḍen. Ass-agi daɣen d nnhar ajdid, uɣaleɣ-d ɣer-wen s la vidéo icebḥen aṭas. Ssarameɣ ad tt-tkemmlem arma d taggara, ur yi-tettum ara s j'aime, les commentaires, ay d-yessayin à la vidéo. Aṭas ur nḥemmel ara ma d-iniɣ xedmet-iyi j'aime, xedmet-iyi commentaire, mais nekkini d wagi ay d-yessayin la vidéo, wakken la vidéo-inu ad truḥ mebɛid. Ncallah ya Rebbi ur yi-tettum ara. Daɣen ad d-cekkreɣ akk wigad i yi-yettɛawanen, wigad i d-yernan d ijdiden, wigad ad d-yernun d ijdiden, ad wen-d-iniɣ merḥba yes-wen. Kkset lxiq yid-i, ḥefḍet leḥwayeǧ sɣur-i, ncallah ya Rebbi la chaîne Nicola ad tennerni u ad truḥ lebɛid. أحلى سلام، أحلى تحية، أحلى صباح مع كولا. اليوم جيتكم فيديو جديد من الحوش، فيديو رائع. كما راكم تشوفوا بديت نهاري هذا اليوم، اليوم اللي راني ندير فيه المونتاج، درته الصباح هذا الفيديو. هنايا وصلت للحوش باش نخدم شغلي، وجبت معايا وليدي يانيس ما قراش، خاطرش راه مريض. الضرسة تاعو تنفخت. Donc ديتو معايا للحوش. ما كثويا يانيس يدد يدي غاساكيا. ماشي ذا ال week-end غران وراش من تيهيك. أبوغتي على خير يقيم يدي. يخيا نشغل surtout يا وانا كي وسوسيا يتسوار شوية خاطر الحشيش وكيزهر القارص surtout. صافي، كنقارن ويثنا نديوم با ويث مغارتي ويعجبي ياطاس. إقوير نغ يخيا أم ترفقا. Toujours يقص تبدل. Voilà، يعجبي وواياكي نيغاونتيد. صافي تضيي مالا أم ترفقا، هكا تتربيض شيط شيط، ما يبوض أم كاتي تكسض، تكسض الغلة ينك. كيما راكم تشوفوا الحشيش ناض كامل في واش زرع. صافي اليوم جيت باش نحيها كامل هذا الحشيش باش يكبر الثوم، هذيك البطاطا، باش يكبروا لازم نحيو لهم الحشيش ونجمعوا لهم التراب. على بها راني جيت اليوم بكرت، جيت الصباح باش نحي كامل هذاك الحشيش وتكبر الثوم تاعي ان شاء الله. ما كثويا ما صافي، ذي خيا، toujours إلا وين تخدمض، تيشيرت ني تمغي داك، تمغي دوكا شكيت معنا، إوا كنا تيمغورة تبصلت يسوى تنرني، يا قاسك تغا كونش تاكي الحشيش، تشور ذ القارص وتشور ذ الحشيش نيا مشطوح صافي داتي غوك في الأساس تكسا، سيسينا مزايد شغاين نظن نخدمة. كمية la vidéo، إن شاء الله هاكن تعجب. اش تكره المثلث؟ رائع. داكي ثام كتوايم كما صارت تيشيرت ني سي الطرف، سياقي، سياقي، سياقي. وزد كسا كل حشيش ني يتيضرن. داير نغرات زيك ني. ربضا غورس ننزع الحشائش الضار. والله العظيم كل ما دبا ثقة باش تسميتي غوايا الشيخ اللي هيدي قارن تروح toujours ديال مخي. توايم ثورة. يبضا مي ذوايز. تكسر الحشائش الضارة. كمية la vidéo كنت جاك ال paysage كي يشبحن. إن شاء الله يا ربي كن يعجب. حبيباتي نخليكم مع هذه المناظر ونولي لكم باش نحيو الحشائش للبطاطا تانيت. نخليكم تستمتعوا بهذا المنظر الجميل. نقول لكم كملوا الفيديو حتى الأخير، ما تنسونيش بال j'aime و commentaire شباب. Yanis. Anda telliḍ? Tayeq tewwurt n wexxam. Imi-k jeǧǧiga-nni. Ha? Wissen acu ka teṭṭfeḍ a Yanis? Ufus. Uɣaleɣ-d ar ṣṣeḥ, uɣaleɣ-d ar ccɣel, uɣur-d ruḥeɣ ad kemmleɣ usay t-shirt-inu. D'ailleurs, han kfiɣ nnefs, u mazal ad tt-kemmleɣ, xaṭer kutinu usawen yenɣa-t lqareṣ. Amek i wen-d-nniɣ, yenɣa-t lqareṣ, ṣafi, lǧiha yella deg-s yeḥcic normal, lǧiha, ṣafi yeččur d lqareṣ, yeɛni kun ad d-iwet ugeffur ad ikufet akk, ur ttafeɣ ara akk t-shirt-nni. Lqareṣ akken yesɛa nnfeɛ i yesɛa lmaḍerra, nnfeɛ-ines amkan-nni toujours ad yeqqim humide, ad yeqqim toujours yella-ɣ-s. Mais par contre, lǧiha anda ulac lqareṣ, amek ad d-tiniḍ, ttafeɣ akay-nni normal. Umbeɛd tura, daɣenni, t-shirt-nni ur d-tettban ara di lqareṣ, ṣafi tettruḥu irkelli. Ihett-itt akk lqareṣ. Ṣafi, c'est pour ça ilaq ad s-kkseɣ akk lqareṣ-agi d'abord, akken ad d-tban t-shirt-nni, i d wamek wa d ikkaw akk wakayni, wa d-ɛeddiɣ fell-as ad tt-ssusiɣ yiwet yiwet. Ṣafi, nniɣ-awen-d tesɛa mliḥ ccɣel. Wayet, même iẓuran-is meqqrit mliḥ, mi ten-id-tjebdeḍ am imraren. Ṣafi, lḥiɣ-as kan s yaqi, xedmeɣ kan ayen umi sbeṣgeɣ ass-agi, ayen yeqqimen ad d-uɣaleɣ ɣur-s, axaṭer ilaq ad s-tefkeḍ lweqt-is. Axaṭer ma d axjaḍ-nni kan, ccɣel-nni, tiferfert ur nesɛi ara lmeɛna, ur txeddmeḍ ara akken yelha, ṣafi. Axir ad xedmeɣ ciṭ yelhan, wala ad xedmeɣ aṭas, ad sxeǧǧuǧḍeɣ akk ddunit. Ṣafi, ciṭ-agi yeqqimen ad uɣaleɣ ɣur-s tikkelt nniḍen. Ad kemmleɣ ayen umi sbeṣleɣ akka, tura akka, umbeɛd si syenna ad uɣaleɣ ɣer ccɣel nniḍen d winna i iḥemqen. Axaṭer, amek ad awen-d-iniɣ, kul lḥaǧa tezwar weltma-s. Am lbaṭaṭa, par exemple, yukun ad d-yernu fell-as ugeffur, ad tfat i wusay, ṣafi, ilaq-iyi ad ruḥeɣ, wa s-kkseɣ akk lqareṣ-nni, parce que teččur d lqareṣ. Mi d-ruḥeɣ ufiɣ-d ciṭṭaḥ kan, mi d-uɣaleɣ wayet d aṭapi. D aṭapi n lqareṣ, ṣafi, amek ad awen-d-iniɣ, ṣafi, ilaq ad s-lḥuɣ s yaqi i ccɣel-iw. Dagi ad kemmleɣ ayen nniɣ-awen-d, ayen ara sbeṣleɣ di t-shirt-agi. Si syenna ad uɣaleɣ ḥaṛam d lbaṭaṭa-nni, wa s-kkseɣ akk lqareṣ. Dinna ilaq ad s-t-id-kkseɣ akk. Ad s-t-id-bbiɣ akk s ufus, syenna argaz-iw, ncallah, ad d-iɛeddi akk fell-as, wa ad tt-issusi. حبيباتي، باش نفهمكم، على بالي ما راكم فاهمين فيها والو. راني نحي الحشيش للثوم. هذا ثوم، هذاك اللي زرعته معاكم إلا شفيتو، اللي تبعوني في الفيديوهات اللي فاتوا. شوفوا، راه نبت معاه حشائش ماشي مليحة، donc راني نجوز كامل عليه باش نحيلو هذوك الحشائش، والثوم تاعي يكبر، تكون البصلة تاعو كبيرة. لو كان نخلي له هذوك الحشائش، المنتوج ولا الإنتاج ما يجينيش مليح. صافي، لازم نجوز عليه كامل ونحي له هذوك الحشائش. شوفوا كيفاش نقيت نص ومازالني النص الآخر. Dagi tura ma tettwalim, uɣaleɣ-d ar lbaṭaṭa, wayi tɣumm akk s lqareṣ. Ṣafi, ad ɛeddiɣ ad s-kkseɣ akk leḥcic-agi. Iwa akken i nniɣ-awen-d ad d-iɛeddi akk fell-as, ad tt-yessusi netta neɣ ad tt-iḥemmer, kul yiwen amek yeqqar. Ṣafi, ilaq-iyi, amek i d awen-d-nniɣ, ad kkseɣ akk annect-agi n lqareṣ. Ccɣel n lexya mačči d ayen isehlen, akken yewɛer i yelha. Nekkini ufiɣ-d snat leḥwayeǧ deg-s, ma d-ruḥeɣ ɣer lexya, yesteɛfay mux-iw, amek i d awen-d-nniɣ. Surtout ki d-iḥaz yiṭij, ad testeɛfuḍ mliḥ. Llant aṭas n leḥwayeǧ di lexya, akken d ṣṣeḥ. Yeɛni ulac lḥaǧa, neqqar-itt-id s teqbaylit, ulac lḥaǧa d-ittekken mebla leɛtab. Kullec ad tɛetbeḍ deg-s. Wa d lxedma n lbiru, ila deg-s yeɛteb. Ṣafi, kul lḥaǧa tesɛa leɛtab, kul lḥaǧa kan ilaq ad s-tefkeḍ lweqt-is, u ad s-tefkeḍ lqima-ines, d ayagi kan. Lḥiɣ-as kan s yaqi, si ṭṭerf ami d ṭṭerf, ḥalami i t-kfiɣ akk-nni. Axaṭer ittiwar lukan zeɛma, axaṭer déjà ma tt-issusi, yettway ara iqerray-nni n lbaṭaṭa, ma ad tt-isusi. Ṣafi, c'est pour ça s-tt-id-sseḍhareɣ akk akkagi. Netta ad iɛeddi kan, ad s-ixdem akay. Wa ad tt-iɣumm arkulli, wa s-yejmeɛ akay dayagi kan. Atan tura dagi kfiɣ. Ṣafi, aql-i ad ṣubbeɣ ḥalama d akessar. Nekkini xeddmeɣ si lǧiha, tamɣart-iw ad txeddem iqwiṛ-ines daɣen si lǧiha. Ṣafi, nekkni dagi, pas d'iɣimi, ulac iɣimi. Dagi mi d-ṣubbeɣ, ufiɣ tamɣart-iw tesɛa tibidest acki-tt, u tekkes-iyi-d ciṭṭaḥ i wakken ad tt-id-xedmeɣ d taḥbult. Rǧut-iyi, sɛiɣ la recette n tbidest acki-tt. Ncallah ad tt-in-awen-d-xedmeɣ deg ussan ad d-iheddun. Ncallah, parce que atan d yawan n tbidest. Ṣafi, rǧut-iyi kan ad awen-tt-id-xedmeɣ. Atan ihi amek sɛeddaɣ nnhar-iw. Mačči nnhar-iw, nnefs n nnhar, dagi usiɣ-d ṣṣbeḥ ɣef 12, nnejmaɛeɣ s axxam, ad kemmleɣ i lecɣal-iw daɣen deg uxxam. Ciṭ i xya, ciṭ i uxxam. Hayla kifac ǧewwzeɣ lweqt-iw. Intaḍiruni fi vidéo axer, ncallah. Nwarikum ṭariqet ṭebx sselq, يجي بنين ويجي شهي. ونقول لكم عاونوني، دعموني، خليتكم في أمان الله، إلى فيديو آخر إن شاء الله. Atan ihi kfa ccɣel-iw di xya, nnejmaɛ, tud nnejmaɛ s axxam. Ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit. Ala vidéo d-iheddun, ncallah. Bye bye.